Эрзянь кель, шумбратадо, вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь, колоньгеменце урокось. Существительноесь азорксчинь полавтнемасо, илативесь. Вейкень числасо. Монь кудозон, кудозон, ков, мезес, Тонь патязот, патязот, кис, ков, сонзэ морозонзо, морозонзо, мезес. Минек валозонок, валозонок, мезес. Тынь калозонк, калозонк, мезес. Сынст кудозост, кудозост, ков, мезес. Ламонь числасо. Монь кудозон, ков, мезес. Тонь патязот, патязот, кис, ков. Сонзэ морозонзо, морозонзо, мезес. Минек валозонок, валозонок, мезес. Тынь калозонк, калозонк, мезес? Сынст кудозост, кудозост, ков? Невтемга, кудозон, кудозон эряви совавтомс весе ули-паром. Ямозот, ямозот сывельде башка каяк модамарь, капста, пурька, чурька, сал. Пильгезэнзэ. Тейтеренть пильгезэнзэ пиресть кирмалавт ды пурьгине палакст. Кудозонок. Тедеде кудозонок ветясть ведь ды газ. Вальмазонк. Вальмазонк вензэ перть салава вансь ковось. Велезэст. Велезэст кавто иень перть састь ниле од тонавтыцят. Сельмезэнь. Сельмезэнь лиссь пине-чече. Васолбабазот. Васолбабазот, мон эзинь кенере пачкодеме пиземденть икеле. Сонзэ вечкемазонзо кодамояк рудаз эзь педя весе эрямонзо кувалма. Паксязонок, паксязонок мерят виднинек чиньжарамо. Существительноесь илативсэ. Шка. Цёрась сизесь оймсема шказонзо. Субъект. Мазычизэть весень сельмест сявадсть. Объект. Исяк кедезэнзэ понгсь сёрма. Обстоятельства. Кудозот мон лиясто совсекшнинь. Молема тарка. Велезэст мон сынь валске марто. Тувтал. Кежезэть, иень перть сон эзь тонадо. Вастомазо.